Kaymam bitmek üzere. Fakat inşaat demiri kullandığım için bacaklar çok ince geldi. Ek ayaklar attım ortalara. Böyle. Bunları da inşaat teliyle bağladım yine. 2 tane de buraya eğimli. Toprağa suladım batsın diye. Henüz onları kazmadım. Toprağa sokmadım bunları. 2 tane de eğimli ayak daha atacağım böyle. Sonra bitmiş olacak. En son olarak da böğürtlenimle üzümümü kaymaya çekeceğim.